Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinoy lam jug ko Meghalaya Pharmacists Association karap kundai juk yayong arajar posan kiladawai ka sarkar jilla bakan pendong no election jaga Meghalaya Pharmacy Council kinang ban pintikna batang ki break badan ka jing tibet ban mi khmat yake kin ho jaga pharmacist ha ka jilla ha ka ji kendo ya ka menteri ka sarkar jilla ka bakmi ya ka tanat ka koi ka khya ka Dr. Amprin Lingdo bandawa bade ban pelong no ka jing thongkam yake pharmacist hapo ka Directorate of Health Services ban kintiu shu ik jingdon jiginong tre pharmacist ki district hospital CHC PHC but sub center ban thongru khambo ni drug inspectors ha ka jilla Lising so ban ai kublai minister concern ai ko bagi lapor ban kundu ni dan step kantam ka bangila up nadu kiniki naik buladap kantam nadu macam sinam iki jingdawa ki juni tenis ko ai kublai ni da lapor iki jingi kundu jingi bilang juga semetanat kat hadu ini sebelumta nomor apa ini kebenungkung HBD Meghalaya Pharmacy Council HBD bakani election ni kakak sedikit nak yang jumi bangsa sumkia yang kebenta bangsa leno sel kebar HBD bakani kencing gunakan duna jam te i hakujula jumi kuntam ki pharmacist kuduna ma kuntam jam te nak yang jung i ai assuran bangsa advertise no if the post kebar light but HBD but drug inspector can advertisement post ke light but ke ba jadi begini ke IPS standard insa pendai insa sim ya kan ke bantaru amar hani sini la usong meeting garakat lang ki inspector lembat ucaman juga Meghalaya medical lah equipment board isa Jarambada hebat ka jinga kereng gajungi kulang basiso ngecam ba ini ke jinga kereng gajungi pun urlong but HBD ka industries Indian pharmaceutical industry jungka pharmaceutical industry kami pekerja jungi pada kalau mai kumbalong mengirim apa pada kila abang fully kini ki baru kijing dawa jungi kini sautli khmat kini kubar kadu bisa sim that means ni pediang ru ladan pentri kami kini bentah adin bila pendek fai kini kam kini la khmat